Buenos días, México en movimiento. Te presentamos la editorial del sábado 19 de julio del 2025. Bienvenidas y bienvenidos a este Deep Dive. Hoy vamos a meternos en harina con una aparente contradicción en las políticas del actual gobierno mexicano, la llamada Cuarta Transformación o 4T. Sí, un tema complejo, la verdad. Tenemos varios análisis e informes que, examinan la postura del gobierno sobre desarrollo urbano y sobre todo gentrificación. La idea es intentar desentrañar un poco esta dinámica. Vale. Para empezar, y rápido, ¿qué es la gentrificación? Pues ese proceso, ¿no?, donde barrios populares de repente se ponen de moda, suben los precios una barbaridad por la llegada de gente con más pasta, y los vecinos de toda la vida pues acaban desplazados. Es un fenómeno que, según las fuentes, se ha acelerado mucho en México. Muchísimo, sobre todo después de la pandemia, con el boom del teletrabajo y los nómadas digitales. Exacto. Y claro, esa aceleración ha generado un malestar social importante, mucho debate, y ha puesto el foco, como decías, en qué hace o dice el gobierno al respecto. Pues mira, si nos vamos a Ciudad de México, en octubre de 2022, la que era entonces jefa de gobierno, Claudia Sheinbaum, ¿Sí? firmó un acuerdo, bastante sonado, con Airbnb y la UNESCO. La idea era promover la ciudad como destino para estos nómadas digitales. Se hablaba de cifras importantes, ¿verdad? Sí, proyectaban ingresos de casi 3.700 millones de dólares. Y Sheinbaum les dio la bienvenida abiertamente. Vamos, los veía como un gran potencial. Ya. Los informes señalan que sí se reconoció el riesgo de que subieran los alquileres, pero parece que primó el beneficio económico que se esperaba. Claro, el potencial económico inmediato. Pero lo curioso, o lo llamativo, es el contraste si miras ahora, lo que describen los documentos de julio de 2025. Ajá. Hay protestas bastante serias contra la gentrificación en colonias como la Roma, la Condesa, zonas muy céntricas. Sí, son las que se han puesto muy caras. Exacto. Y la actual jefa de gobierno, Clara Brugada, que también es de Morena, el mismo partido, ahora condena la gentrificación sin rodeos. Vaya. Ha lanzado el llamado Bando 1. Son como 14 medidas para intentar frenarla. Hablan de regular alquileres, plataformas tipo Airbnb, incentivos para vivienda asequible. O sea, un giro bastante radical respecto a 2022. Pues sí, y el contexto que dan las fuentes es fuerte. Más de 26.000 viviendas en estas plataformas digitales en zonas céntricas, mientras que calculan que faltan como 500.000 de viviendas asequibles en la ciudad. La cifra es enorme. Y Morena, el partido ahora en el Congreso, apoya estas medidas antigentrificación. Choca bastante con ese entusiasmo inicial, ¿no? Totalmente. La pregunta que queda ahí ¿es un cambio de estrategia real o más bien una respuesta a la presión de la calle? Claro. ¿Y qué pasa si miramos a otras zonas? Por ejemplo, el sureste con el Tren Maya. Ahí tenemos otro caso interesante, por decirlo así. El Tren Maya, ese megaproyecto de tren, 1.500 kilómetros. Sí, un proyecto estrella. Las promesas oficiales eran, desarrollo para la región, mejor calidad de vida, muchísimos empleos, hablaban de 715.000, impulso económico, y se dijo mucho que se hacía a partir de la voz y decisión de los pueblos indígenas. Eso es. Pero los informes sobre el terreno, pintan un cuadro distinto, bastante distinto. ¿En qué sentido? Pues, por ejemplo, el valor del suelo. Se ha disparado en algunas zonas. Hasta un 400%, dicen algunos informes, con expropiaciones millonarias de por medio. Claro, ¿eso atrae especulación? Tal cual, inversión especulativa. Y este supuesto desarrollo, pues parece que beneficia sobre todo inversores de fuera. Mientras que hay un riesgo real de desplazar a la gente local. Ya. Y además, es que hay muchas alertas, incluso de la ONU. Hablan de posibles violaciones de derechos indígenas, de que las consultas no fueron adecuadas, de amenazas a la cultura, a los modos de vida tradicionales. Y luego está el tema ambiental, que es gravísimo. Sí, eso ha salido mucho en prensa. Deforestación que califican de brutal. Destrucción de cenotes, que son vitales allí, ¿sabes?, para el ecosistema y la cultura maya. Y encima se habla de intimidación a la gente que se opone al proyecto.
Y mientras tanto, la postura oficial es defender el tren como un orgullo nacional. Exacto. Y a los críticos, ya sean ecologistas, artistas o las propias comunidades, se les tacha de pseudoambientalistas o directamente de adversarios. Entonces, si juntamos las dos cosas, lo de Ciudad de México y lo del Tren Maya, parece que hay un patrón, ¿no? Eso es lo que sugieren las fuentes, sí. Un patrón donde se impulsan políticas o proyectos, atraer nómadas digitales, construir el tren, que en la práctica generan o aceleran la gentrificación y el desplazamiento. Ajá. Y luego, cuando viene la reacción social, el malestar, pues se condena el resultado y se anuncian medidas para contrarrestarlo, como parches quizá. La pregunta entonces ¿es una estrategia consciente? En plan, ¿desarrollamos primero y ya luego gestionamos el lío? ¿O es que hay un conflicto real dentro del propio gobierno, de la 4T, entre crecer económicamente rápido y la justicia social que dicen defender? Pues esa es la clave, me parece. Una tensión estructural entre los medios que digen para desarrollarse y los fines de justicia social que proclaman. Y esos cambios rápidos de discurso, que se ven mucho en redes sociales, Claro. sugieren que quizás se adaptan mucho a la presión pública. Se prioriza manejar la percepción más que ser coherentes políticamente. Podría ser. Y esa falta de coherencia o esa percepción de inconsistencia, claro, puede minar la confianza. Sobre todo entre la gente que se supone que la 4T representa, sus bases. Bueno, pues creo que este deep dive nos deja clara esa tensión central. Un gobierno que parece que impulsa la gentrificación con una mano y la combate con la otra, tanto en la capital como con estos megaproyectos. Sí, y queda una reflexión final que emana de todo esto que hemos visto en las fuentes. Si lo que se hace en la práctica, en el terreno, parece chocar con los ideales que se anuncian, justicia social, respeto a derechos indígenas, vivienda, medio ambiente, ¿cuáles son entonces las prioridades reales que están guiando esas políticas? Una pregunta fundamental. Y sobre todo, ¿cómo pueden las comunidades, la gente afectada, manejarse en esta complejidad? ¿Cómo exigir más coherencia, más rendición de cuentas? Para buscar un desarrollo que, de verdad, beneficie a todos y no solo, a unos pocos. Y recuerda, no importa qué tan lento vayas, siempre y cuando no te detengas.